Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻOku lelei ʻa Sihova. Potu folofola: Saame 100 veesi 4 ki he 5. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sanipe ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe pē ʻoku tuʻunga ki ai ʻeku fakafetaʻi ʻi he ʻaho kotoa pē, he ʻoku lelei pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. Ko hoʻo ʻaloʻofa eni naʻa ke foaki ai ho ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate koe, he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Sīsū, ʻe ʻikai pē ke u lava ʻe au ke fakamatala ʻa hoʻo lelei, he ʻoku mahulu atu ia ʻi he fakangatangata hoku ʻatamai ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou lava, ko e fakafetaʻi pē mo hiva haleluia, fakamālō pē ki ho huafa. ʻIo, he ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Ngaohi hoku loto ni Sīsū, ke moʻui houngaʻia maʻu pē hoʻo ʻofa ʻoku fai kiate au. Ke ta ō pē mo koe Sīsū he ʻaho kotoa pē, pea hokohoko atu. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Kaungā ta ō pē mo koe Sīsū. Fakamatala mai ange ha lelei ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻau. ʻOku ou tui te tau tali fakataha kotoa pē, ʻoku ʻikai ke lava ke ma lau ʻa e lelei ʻoku fai mai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ko ʻetau moʻui ni, naʻe tonu ia ke tau ʻauha pē, koeʻuhi ko ʻetau fai angahala. Kae fakafetaʻi, tala mai ʻe he punake ia, ʻe Sīsū naʻe pehē, hoʻo ʻofa ki he maama, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Sīsū ia ke tau ʻalu ki heli. Ko ia naʻa ne liʻaki ai hono langilangi ʻi hēvani, ka ne hifo ki māmani, foaki hono taʻataʻa mo hono sino, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e uki ia maʻa kitautolu kaungā ta ō pē mo koe Sīsū, ke tau moʻui faʻa fakafetaʻi maʻu pē, ʻaki ʻetau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Lau ʻene folofola pea faʻa lotu, he ʻoku lelei maʻu pē ʻa Sihova. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.